Sanma acıtmaz dünya seni o kafeste. Her gün aynı tebessüm, her gün aynı beste. Küçük, sarhoş musun? Kaçılacak yerin yoksa aynalar bile hüzün. Aşılacak dağlar önünde, bak yolların uzun. Küçük, mutsuz musun? Küçük, mutsuz musun? Demedim ya, böyle mi? Bak anlamıyorsunuz şunu. Vallahi köpürecek Macide Hanım. Şunları şöyle koyacaksın kızım ya. Yok mu bunlardan başka? Koy. Hadi git yap, hadi. Aa. İyi misin? Ne oluyor ya? Bırakmayacağım, hayır bırakmayacağım. Sen boynundan o ipi çıkarana kadar bırakmayacağım. Ne olursa olsun hiçbir şey için değmez. Çıkar boynundan onu lütfen. Hadi çıkar, hadi konuşalım. Hadi çıkar. Ben tutuyorum seni, hadi çıkar lütfen hadi. Ölmeyi değil yaşamayı seç, hadi. Yürüme!
Efendim? Söyle. Abi Zeynep... Oğlum, biz Zeynep'le evleniyoruz. O hikaye başka. Zeynep kaçmış. Ya ne diyorsun? Anlamıyorum. Açma kafamı. Ne diyorsun? Kız şunu bir kız. Zeynep kaçmış. Ne diyorsun lan sen? Manyak mısın sen? Ne diyorsun? Abi Zeynep. Oğlum ne diyorsun lan sen? Zeynep kaçmış, evin etrafını aramışlar, taramışlar, bulamamışlar. Bak. Annem biliyor dedin. Peki babam biliyor mu okumak istediğini? Babam yok benim. Benim de babam yok. Hatta hiç olmadı. Üstelik benim annem de yoktu. Ama benim hayatımı kurtaran, bana yardım eden kim oldu biliyor musun? Öğretmenim. Kimse yardım edemez bana. Her şey bitti benim için. Olur mu öyle şey Zeynep? Sen evlenmek istemiyorum dedikten sonra kimse seni zorlayamaz. Bilmiyorsunuz işte, zorluyorlar. Emniyete gidebilirsin. Başka bir yol bulabilirsin. Madem bu kadar kolay, niye her gün bir sürü kadın ölüyor bu ülkede? Haberlerde, televizyonlarda falan isimleri çıkıyor ya hani. Onlar niye böyle yapmıyorlar? Demek ki her şey bu kadar kolay olmuyor. O yüzden bana bir yolu var demeliyim. Zeynep. Anladım. Güvenmekte zorlanıyorsun. Ben yardım ederim sana. Ben korurum seni o zaman. Siz kimsiniz ki sizi dinleyecekler? Adım Elif. Yeni öğretmenim. İzin ver ben de senin elini tutayım. Anne! Nerede Zeynep? Ne bileyim oğlum ben. Arıyorlar işte her yerde. Anne bak kaçmasını sen sağladıysan. Volkan iş bu raddeye geldikten sonra kızı kendi ellerimle kaçırtacak halim yok herhalde. Keşke yapsan. Hala. Volkan, seni istemeyen bir kızı zorla... Hala Allah aşkına bak bir de seninle uğraşamayacağım. Siz de bir şey bilmiyorsunuz. Ah eniştem biz nereden bilelim eniştem ya? Fidan bir şey bilmez Volkan Bey. Fidan da ben de bir şey bilmiyoruz. Sen yardım etmedin yani. Etmedim. Ama Zeynep isteseydi ben yardım ederdim. Sen buranın cesur kızı mısın? Ya bıraksana kızın peşini. İstemiyor seni. Bunda anlamayacak ne var? Ya kız tıp okumak istiyor. Seninle evlenmek değil. Almıyor mu kalın kafan? Ya kız sevmiyor seni. Sen bu kadar çok şey biliyorsan Zeynep nerede onu da biliyorsundur. Söyle! Volkan, Macide yardım etsene. Volkan yeter. Kız bir şey bilmiyorum diyor işte. Yeter. Volkan, babana da haber verdim. Zil takıp oynuyordur babam. Yolda şimdi geliyor. Onu da bir bekleyelim. Ne yapacağımıza karar... Ne yapacağız ya Allah aşkına? Zeynep'i bulacağız. Başka ne yapacağız? Oğlum bu kızın gönlü yok sende. Herkes duydu kaçtığını. Bırak artık şu pespaye kızı. Ne sakın. Bak sakın. Bu konu bitti. Biz ya Zeynep'le birlikte oluruz ya da birlikte ölürüz. Ben biliyorum onun nereye gittiğini. Ferdi, yürü. Vurdun lan şimdi seni. Lan! Bıraksana lan ablamın peşini! Manyak mısın lan sen? Gel gel! Sen gel sen! Sen hasta mısın? Oğlum öldürürüm lan seni. Boğarım seni çocuk. Hadi bir denesene! Lan ablam senin gibi manyağı ne yapsın? Lan bas gel. Lan Volkan! Sen manyaksan ben psikopatım lan! Adam mısın lan sen? Gel gel! Aç lan kapıyı, aç kapıyı! Gel lan buraya!
Matematik yarışmasını mı kazandın sen? Okulda fotoğrafı nasılıydı duvarda? Bayağı başarılısın yani. Artık hiçbir önemi yok. Önemi yok olur mu canım? Bence sen üniversiteyi de dereceyle kazanırsın. Karar verdin mi? Ne okuyacaksın üniversitede? Tıp. Oo, doktor hanım var karşımızda desenize. Öyle bir imkanımız yok bizim. Annem okutamaz bizi. Hem zaten Volkan varken bir yolu yok. Ama biz ne konuştuk Zeynep? Yollar asla bitmez. Tamam, zor olabilir. Ama sen yürümek istedikten sonra hepsini aşacağız. Sana söz veriyorum. Her adımında senin yanında olacağım. Neden? Neden yapıyorsunuz bunu? Çünkü biz biriz Zeynep. Zorluk yaşayan bütün kız çocukları, kadınlar, hepimiz biriz. Ben bunun için öğretmen oldum. Senin gibiler kışı geçirebilsin diye. Bahar geldiğinde birlikte gülümseyebilelim diye. Çay. İyi geldi. İçimiz ısındı değil mi? O zaman anlaştık. Bana güveneceksin. Demin. Okulda olanlardan. Kimsenin haberi olmayacak, merak etme. Hadi şimdi çaylarımızı bitirelim. Sonra üstüne uygun bir şeyler bakarız, tamam mı? Uzat parmağını. Ne yapacaksınız? Uzat. Şimdi bu ipi buradan geçireceğiz. Hı. Tut ucundan. Evet. Şimdi çek bakalım. İşte bu kadar kolay. Sen şimdi birazcık dinlen. Sonra konuşacak çok şeyimiz var. Ekrem Bey, Volkan çok sinirli. Bizim arabayı aldık şimdi. Durum kontrol altında. Okula geldik. Ferdi nerede müdür? Tamam Ekrem Bey. Tamam, bekliyoruz. Ferdi Tamam, müdür nerede? Müdür nerede Ferdi? Ekrem Bey'le görüştüm. Şimdi müdürle konuşmuş, geliyor yolda. Uzatma şimdi. Volkan. Ekrem Bey'le. Volkan. Zeynep burada. Her yeri arayacaksınız. Volkan, babam bekleyin dedi. Volkan. Zeynep! Zeynep! Volkan. Volkan! Volkan onun sesi bu! Zeynep'ciğim sakin ol. Müdür bey de gelmiş işte. Zeynep'ciğim yok bir şey. Okul aramaya gelmişlerdi. Bunu duyunca burayı da ararlar. Olur mu öyle şey ya? Eve girmek ne demek? Hocam onları bilmiyorsunuz siz. Onlar her yere girerler. Her şeyi yaparlar. Benden izinsiz kimse bu eve giremez. Ve sana kimse hiçbir şey yapamaz. Hocam tek başınıza ne kadar direnebilirsiniz ki? Sonuna kadar. Zeynep. Zeynep.
İyisin oğlum. İyisin. Hah, geliyor. Buradaymış Zeynep. Gitmiş. Ben sana bekle dedim. Evde de yok. Komşularda da yok. Ama annem şimdi mahallede her yere bakacak. Hiç merak etmeyin. Ben size hemen haber vereceğim. Tamam. Müdür bey, kıza bir zarar gelmesin diye bizim çocuklar da okulu arıyorlar. Tabii olur. Ben de bir bakayım onlarla. Lütfen. Sen de git. Bu yakınlarda oturan arkadaş falan varsa hepsinin kapısını tek tek çal. Olur Ekrem Bey. Hadi Tamam, bakalım. Tamam. Hadi. Ferdi, etraftakiler aramaya devam etsinler. Otogara adam yolladınız mı? Evet Ekrem Bey. Tamam. Sen de gir içeri. Hiçbir ayrıntıyı atlamasınlar. Başla. Hadi. Beni düşürdüğün şu hale bak. Koskoca Ekrem Baykar'a okul bahçesinde kız arıyor. Senin o okul bahçesinde aradığın kız var ya. Bak, öylesine bir kız değil o. Hah Volkan. Hah oğlum bir bu kalmıştı babana göstermediğin. Kapat şunu, kapat. Delirdin mi? Kapat. Delirdim ben. Ben Zeynep'in aşkından delirdim. Delirtme beni, ben delirdim. Senin aşkından ne olacak be? Bugün bu, yarın başkası. Bir kez olsun gözümün içine bak benim. Bana bak, bir kez olsun bak. Ben hiç böyle olmadım baba, yapma. Volkan. Gel biz seninle şöyle yüz yüze adam gibi konuşalım. İkna mı edeceğim beni? Sen ne zaman benimle adam gibi konuştun? Sen ne zaman beni karşına alıp iki insan gibi konuştun? Sen öz evladını bir kere tanımak için çaba sarf ettin mi ya? Sana bağırma dedim. Ben seni tanıyacağım kadar iyi tanıyorum zaten. Yok baba. Sen benim tanımayı da anlamayı da o gün orada bıraktın. Volkan. Sakın Volkan. Sakın. Ekrem burası ne yeri ne zamanı. Lütfen. Önce şu kızı bir bulalım. Hadi. Tamam. Kızı bulalım. Ama bunu sana düşkünlüğümden yapıyorum zannetme. Baykar'ı soyadı Emin'in eline kalmasın diye yapıyorum. Tamam mı? Biliyorum. Yazık sana. Özlem Hoca. Buraya gelecek şimdi. Hayatta saklamaz beni. Evet canım. Panik atakmışım. Doktor öyle söyledi ama çok korktum. Sen de tam gidecek zamanı buldun yani. Allah'ım ne oluyor? Okulun önünde bir şeyler oluyor. Bilmiyorum. Tamam dur arayacağım ben seni. Tamam hadi öpüyorum. Hadi bay bay. Merhabalar. Merhaba. Şimdilik buraya saklan. Zeynep hadi. Özlem Hoca'ya söylemem. Gerekirse yattıktan sonra çıkarsın. Korkma.
Hoş geldiniz Özlem Hocam. Senin çocuklar içeride bakıyorlar Ekrem Bey. İyi, güzel baksınlar. Müdür bey, bu lojmandaki öğretmenlerden falan kızı gören olmuştur belki. Kapılarını çalalım diyorum. Doğru. Doğru söylüyorsunuz Ekrem Bey. Bir şey gördülerse mutlaka buluruz kızımızı. İyi, güzel. Dur, sen dur. Annenler halleder. Ya ne? Bu halinle mi çalacaksın milletin kapısı? Yok mu bir haber? Ay Kerime zaten kriz halindeyiz. Bir de sen olay çıkarma gereksiz. Macide hadi siz girin. Ben de emniyete gidiyorum. Tamam Ekrem. Sen de burada bekle. Geçelim mi Macide Hanım? Ah, Elif Hoca değil mi? Evet. Siz Özlem Hoca. Evet. Hoş geldin. Buldun herhalde anahtarı. Buldum. Siz bu akşam gelmeyeceğim diye yazmıştınız bana. Gelmek durumunda kaldım diyeyim. Benim derdim başımı aşmış. Ne bu merasim? Kim bu kadın? Ben yeni Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Elif Türkkan. Tanıştırayım. Hanımefendi Macide Baykara, bölgemizin ileri gelenlerindendir. Orhan Bey müdürümüz, Kerime Hanım. Hoş geldiniz Elif Hanım. Sağ olun. Bir sorun mu var? Evet, bir kız öğrencimiz kayıp. Gördünüz mü? Kına elbisesi vardı üzerinde. Kına elbisesi mi? Kaç yaşındaki evleniyor? Ahiret sorularına bırak da cevap ver. Gördün mü görmedin mi? Görsem de söylemezdim zaten. Bu kadar küçük yaşlı bir kız çocuğunun evlendirilmesini onaylıyor musunuz müdür bey? Elif Hocam, kızın annesi merak içinde. Kız kayıp. Şimdi tartışacak zaman değil. Kız evlenmek istemediği için kaçmış olmasın? Ay sana mı soracağız ne olmuş ne bitmiş diye? Gördüysen söyle, görmediysen çek git. Hanımefendi kendinize gelin. Nasıl konuşuyorsunuz benimle? Ben istediğim gibi konuşurum burada. Beğenmeyen bu ilçeyi de, bu okulu da bırakır gider. Bu ilçede, bu okulda Türkiye Cumhuriyeti'ne ait hanımefendi. Size değil. Laflara bak. Bununla işin var senin müdür bey. Ama çok dayanmaz bence. Müdür bey, ne olur yani kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Kime soracaksak soralım artık. Rica ediyorum. Tabii buyurun. Bir dakika nereye? Elif'ciğim, belki diğer öğretmenlerin de haberi vardır diye hani bir soralım derler. Bakalım artık kapansın şu konu ne olur. Ayakta duracak halim kalmadı. Tabii hocam. Hadi girin. Kızın rızası var mı? Zorla mı evlendiriyorsunuz kızı? Bir anne olarak çocuğunuza nasıl kıyabiliyorsunuz? Tövbe de kıyar mıyım ben çocuğuma? O benim canım. Bakın eğer tehdit ediliyorsanız... Hoca hanım, sen öyle boyundan büyük işlere kalkışma. Kır dizini, otur okulunda. Macide Hanım, buyurun. Arzu ederseniz ben size bir kahve yapayım. Soluklanırsınız olmaz mı? Yok. Yani kız kayıp. Şimdi sizin de telaşınız var. Herhalde haber almak istersiniz. Borcunuz olsun, ben gene gelirim kahvemi içmeye. Buyurun müdür bey. Tabii. Ben bunları bırakayım. Hemen geliyorum. Buyurun Macide Hanım. Biz de İpek Hoca'ya soralım. Görüyorsun değil mi hayatım? Bir de bu saçma sapan yerde nelerle uğraşıyoruz ya. Ben gidip bir bakayım onlara. Şimdi bırak da gitti diye konuşurlar. Biz de seninle akşam daha rahat sohbet ederiz, olur mu? Canım iyi ki geldin. Hoş geldin. Vallahi kendimi bu evde bayağı yalnız hissediyordum. Ben gideyim bakayım. Zeynep.
yukarı bakalım. Zeynep, çıkmasaydın keşke, ben seni istediğin kadar saklardım. Macide Hanım geldi. Sesini duydum. Dönemeyiz de şimdi. Bak ben arabayı alacağım. Sen arka sokağa çık. Oradan alacağım seni, tamam mı? Zeynep, güven bana. Kimseye teslim etmeyeceğim seni. Zeynep, gel. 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 Geç, arkasına geç. Geç. Şöyle arkaya, en kafana. Zeynep, derin derin nefes al. Şuradan bir çıkalım, rahatlayacak, tamam mı? Geçecek hepsi. Ne oluyor? Zeynep saklan. Nerede Zeynep? Ne Zeynep'i? Sen uğraştıracağım diyorsun galiba. Nerede Zeynep? Delirtme beni. İnmiyor mu hanımefendi sen? Önümden çekilirseniz yoluma gideceğim. İn aşağıya. İnmiyorum. İndir Ferdi. İndir şunu aşağı. Ya çekilsenize yolumdan. Ver şunu. Delirdin mi? Zeynep! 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 Çekil! Çekil! Güzelim. Sakın! Sakın yaklaşmayı, vermem bu kızı size. Sen kimin kızını kime vermiyorsun ya? Ben onun öğretmeniyim. Bak hala öğretmeniyim diyor. Hani tanımıyordun sen bu kızı? Tanısam ne olur, tanımasam ne olur? Bu kızın rızası olmadan evlenmesine izin vermeyeceğim. Zeynep ben seni deli gibi seviyorum. Yapma ne olur yapma. Dokunma! Ferdi tutun şu kızı sen de. Bırak! Sen de al kızını Kerime. Güzelim. Dokunma bana! Bırak! Anne! Anne Elif Hoca sana yardım edeceğim dedi. Zeynep yapma, iki gözümün çiçeği. Anne ailene de yardım ederim dedi. Okula devam etmemiz için. Güzel kızım, bizim kaderimiz. Anne! Zeynep'in kaderi bu olmak zorunda değil. Ne olur yapmayın. Zeynep! Sakın konuştuklarımızı unutma. Umudunu kaybetme. Sakın umudunu kaybetme. Bundan sonra Zeynep'ten de bizden de uzak duracağız. Anladın mı? Bu sana ilk ve son ihtarım. Zeynep! Nerede olursan ol bulacağım seni. Asla vazgeçmeyeceğim senden. Ya bırak sen de. Ya durma ayağım be. Yürü oğlum yürü. Dur, dur. Abla bir sıkıntı mı var? Sen bu Baykaralar nerede oturuyor biliyor musun? Herkes bilir de sen hangisini dedin? Tabii bunlar da evde çoktur şimdi. Şu anda nerede oturuyorlarsa oraya götür beni. Abla, Bak kardeşim, ben Sarpça'da yeniyim. Benim Baykaraların evine gitmem lazım. ha sen Emir abinin misafirisin herhalde. Aynen öyle, beni götür oraya. Haydi.
Buyurun. Nerede Zeynep? Nereye sakladınız onu? Ne? Burası Baykaraların evi değil mi? Burası Emir Baykara'nın evi. Zeynep! Geldim! Hanımefendi bir saniye. Zeynep! Hanımefendi. Geldim buradayım Zeynep! Hanımefendi bir saniye bekler misiniz? Zeynep geldim neredesin? Hanımefendi lütfen. Ne oluyor? Allah. Hanımefendi. Baykaraların evi dedi daldı Emir Bey. Çocuk yaşta bir kızı gelin almaya utanmıyor musunuz? Anlaşıldı. Hanımefendi durumu yanlış anlamış. İçeri geçin. Fatma abla içeri geçin. Bir sakin ol bakalım. Ayıp. Biraz da mı utanmanız yok? Dinleyecek misin yoksa buraya bağırıp çağırmaya mı geldin? Siz önce küçücük bir kızı evlendirmeye kalkın. Karşınıza biri dikilince üste çıkın. Of, anlaşıldı. Çattık. Çattınız tabii. Bir düşün. Adamın biri gelse, senin küçücük kızını karısı yapmaya kalksa ne yapacaksın? Yeter. Yeter. Haddini bil. Bilmiyorum efendim. Haddimi aşmaksa aşıyorum. Zeynep'in öğretmeniyim. Benim olduğum yerde kimse bu kızı evlendiremez. Öğretmenisin demek. Ne güzel işte kız varlıklı bir ailenin gelini olacak. Hayatı kurtulacak. Sevinsene. Sizin ailenizde, varlığınız da beni ilgilendirmiyor. Peki. Seni anladık. Kızın ailesi nasıl bu işe razı oluyor? Kadıncağızın hayır diyecek hali mi var? Olacak. Kızının istikbali için buna hayır diyemeyen niçin diyecek? Ha istikbali orada gördülerse o ayrı. Sen deyip durma. Bana da uymuyor. Ama burada maalesef durumlar böyle. Sen de öğrenirsin. Şimdi git. Öğrenince gelirsin. Zeynep'i almadan hiçbir yere gitmiyorum. O zaman sana iyi şanslar. Nevzat! Buyurun Emir Bey. Öğretmen hanımı istediği yere kadar götürün. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Gidiyorsun. Aradığın şey burada değil. Sen kimi kandırıyorsun? Yavaş ol, yavaş. Bırak. Sen Zeynep'i veriyor musun bana? Burada değil. İyi ben kendim bulurum. Benim evimi benden izinsiz kimse arayamaz. Göreceğiz şimdi nasıl oluyor. Bana zorla kendini kapının önüne koydurtma. Tekrar geleceğim. O kızı sizin elinize bırakmayacağım. Herkese bir haller oldu vallahi. Ben gidiyorum Nevzat. Abi Zahit Baba şimdi aradı seni bekliyormuş. Baba. Baba, Emir abi gelir gelmez çıktı mı? Ha, dedenle bu projeyle ilgili bir işlerin mi ne varmış? Ne oldu ki? Ya benim Zeynep'le alakalı çok önemli bir şey anlatmam lazım ona. Kızım deden sana kapat bu konuyu dedi değil mi? Uzatma artık. Ya. Tamam. Of. Hadi gel üşüme gel hadi boş ver.